Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliin si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay Del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Ini
tinanghali man sa man iriba-ibang porma nin power generators, as in kan coal hydro, as in geothermal power plants, as in mga renewable energy sources, aro kan solar, wind, as in iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. As in paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009, as in Resolution number 10 series of 2018. As in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ay pagirumdom na inihali sa Casoreco 2.
Kasurekodo Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasurekodo Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasurekodos para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagrumdom na inihali sa Kasurekodos. Kasama ang tamang oras, siguro na kita ng 40 minutos magalis ang alas 8, alas 9. Nin pagkaaga masunod, Kasurekodos. Dinadara sa Indo kan Kasurekodos Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296
DWNX-AM, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang satuyang kooperatiba sa radyo. Sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 sa pagingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan manayamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo Mga kasama, maray na pag-aaga sa Indo Kabos. dyan Liwat po, yaong kita sa programa kan Kasureko 2 sa Block Time Program. dahil sa Ipo sa DWNX na antabayanan sa 91.1 FM. sisikap At siring man po sa 1296 AM sa Indo pong mga monitor na radio. ay kami lagi Siyempre po, Lado Tetikal, yan si Rajaman Ray Gomez, tigdi po yan sa RMN, DWNX. panggat And pag-iig ako man po ang ma-assist sa programang inikan Kasureko 2 ang satuyang kooperatiba sa radyo. Ako po si Rajaman Manny Basa, siyempre po ang host. sa Yan po dyan sa Kasureko 2, si Senyor paghalang sa Rener Pupa Bukay, Public Information Officer kan Kasureko 2. Good morning, Tabi sir. Yan, good morning Tabi, Radyoman Manny, isin sa kabus po ng mga member consumer owners kan Kasureko 2. Welcome po sa programang Ansatong Kooperatiba. Magrebanin kita sa laog ng sarong oras, mapag-urulayan po ang manunungod po sa satuyang kalakawan, kasatuyang kooperatiba. Isin may mga updates kita, araatsan. And syempre, si inaabangan ta po na Special Hybrid General Membership Assembly sa maabot pong June 17, 2023. Sa aga na po yan, aldaw na Sabado. 9 AM po ang puon kayan. At yan, may mga development po kita kayan. Manunungod po duman sa number of registrants. And syempre, kung naabot ta itong target na at least 5% po kang total na member consumer owners kang Kasureko 2 kung nakarehistro na po sinda. Kung di pa, pwede man po girari kita magparehistro. Ano po, sa paagi po kang on-site registration. Bukas po ang mga opisina kang Kasureko tungunyan hanggang pong alas 5 sa gabos ng mga collection offices ta, lalo na di sa Naga City. Ano po, kung maparehistro po kita, magbisita po sa mga opisina kang Kasureko 2, may mga dokumento po na may form kitang kaipuhan supplyan ng mga data po kung sa tuyang membership kang Kasureko 2. Ano po, kaya yan, magparehistro po kita sa paagi po kang on-site registration or sa paagi po kang online registration. Ano po, i-search lang po sa tuyang mga search engine and mababasa ta po yan. Igdisa sa tuwing live streaming sa lower portion po ining agma.kasureko2.com.ph. Ano po, ulitin ta po, agma.kasureko2.com.ph. I-search lang po yan sa tuyang mga search engine and pwede na po kitang makalaog sa tuyang portal and supplyan man po girara yan ng mga data na kinakaipuhan para makaparehistro po kita sa paagi po kang online registration. Yan. Sa aga na yan, Tabi Radyoman Manny, ano po, kaya nag-i-incominer kita, si mga day pa po nakaparehistro, pwede pong magparehistro na po sa paagi kang online or on-site registration. Okay. Yan. Okay. Padagos-dagos po kita. Taat yan, may bisita kitang duwa. Tatanan taning nagkakapirang minuto para ma-discuss po itong manunungod sa BLTC, ano? Na gigibuhon po ngunit na maabot na bulan na July. Ano po? Pero may mga advance information na kita na iposta naman po yan sa Satuyang Kasureko 2 Facebook page. Ano? Kailang kadakol kahaputan, kaipuhan pong simbagon. Ano po? Kang Satuyang guest mo niya na duwa, kung siyain po si in charge po kang gigibuhon pong pa-training. Ano po? Yan.
June 16, 2023, madali na naman po itong pagbasa kan sa tuyang mga metro na kung saan po nagpupuon yan, permi pong every 19th of the month. Magkakaigwa naman po kita ng actual na pagbasa kan sa tuyang mga metro. Kaya asahan ta na po na makaka-receive na naman po kita ng bill sa kuryente. Kaya nangangapulan kita si may mga arrears po dyan na dahil pa po nakakabayad kang mga nakaaging mga bulan. Ini na po ang panahon, tinatalang kitang panahon kan sa tuyang kooperatiba para mag-settle po kan sa tuyang mga arrears. Sa ngunyan po, nagpapadagos itong ginigibotang massive disconnection. Pag sinabing massive disconnection, dakulon po na mga member consumer owners, lalong-lalo na si mga diin nakakabayad, pwede po kamong maputulan. Kaya yan, di na po maghalat na maputulan, magbisita na po kita sa tuyang mga collection offices para mag-settle po kan sa tuyang mga babayadan sa kuryente. And ngunyan na aldaw man na ini, may naka-schedule po kita nin power interruption, bali na iposta po ini kang nakaagi pang mga aldaw. Ang mayong kuryente po unyan, hindi po sa Naga City, ining zone 3, 4, 5, and 6 kang Barangay Triangulo, Naga City, kabali po ining portion kang CBD, CBD 2, harani po dyan sa may terminal. Kaya yan, kung mayo po kamong kuryente ngunyan, puon po kasubagong alas 9 ng aga, kabali po kamo sa naka-schedule ngunyan na power interruption hanggang pong 6 p.m. po ini, tabi Radyo Manmani, for information po kung sa tuyang mga member consumer owners. Then sa zone 3, 4, 5, and 6, then sa Barangay Triangulo, Naga City. May mga nagkakapira pong mga commercial establishment, nakabali po dyan sa nawara ng kuryente. Ang rason po kaya, replacement of pole and line maintenance. Ayan. Kay puhan ta po yung gibuhon, may mga upgrading na kitang ginibo. Araw kan dyan sa may Libra Street, dyan sa may Villa Grande Homes, Barangay Concepcion Grande, Kasuudma, nag-upgrade kita dyan nagkaigo kita ng rehabilitation kang secondary lines. Kaya nagkaigo po dyan ng nagkakapirang oras sa pagwara kang kuryente, Kasuudma po. Bali, inabot po siguro ng alas 12 hanggang alauna po nin hapon si pagwara po kang kuryente dyan sa Libra Street, Concepcion Grande. Yan, ngunyan man pong aldaw, mayo po ng kuryente, ining portion kang Progress Homes kanaman, na kung saan po may tigtatrabaho po duman si crew kang kanaman magaraw sa office. Kaya yan si mga lugar na mayong kuryente ngunyan, na aldaw pong ini. Padagos po kita sa tuyang accomplishment. Nagkaigwaman po kita ng relocation kang cluster box. Dyan sa may Barangay Balatas, Naga City. Nagkakapira na po kayang mga member consumer owners ang nagpapaabot sa tuya ng reklamo, mananungod po duman sa indang mga metro. Na kung saan po nagkakaigwanan na ang problema itong nalalagan o itong cluster box. Kaya nagkaigwa kita ng relocation ng cluster box and tigihiling ta na itong mga possible na pwedeng mangyari o magkausap po ng aksidente, kaya nagkaigwa kita ng relocation ng cluster box. And nagkaigwa naman po kita ng nagkaigwa po kita ng correction kang linya. Dahil may mga reported man sa Satuya na may mga illegal connection po dyan sa may portion kang Balatas, Barangay Balatas, Naga City. Nagpapadagos man po giraray si implementation kang mga nagbabiolate po o pagdakop duman sa mga nagbabiolate sa Republic Act 7832 na kung saan nagkakapira na po si mga nagkadarakop kang nakaagi pang mga simana o nakaagi pong mga bulan. Kaya ito pong mga naghahabon ng kuryente, yan, sana po magkaigwa na po kita ng koneksyon na legal sa Kasureco to kung kadakon paagi para magkaigwa po kita ning kuryente sa tuyang mga harong. Mag-apply po ninyo koneksyon, dahil po magdirect sa linya kang Kasureco to. Dahil once pong matimingan po kamo kang grupo kay ning apprehension team na naglilibot po sa area coverage kan sa tuyang kooperatiba, pwede pong makabali po kamo duman sa may penalty
O kaya pwede po kamo maplantaran ng kaso. Yan, nagkaigwaman po ning schedule kang nakaaging aldaw, June 15, 2023. Ning schedule po igdi sa Milaor Minalabak, medyo haralawig man po ining power interruption from 9 a.m. to 12 noon. Ano po, kasuudma po yan, nagkaigwa po kita ning clearing of lines, tapos nag-rebay po kita ning mga poste and wooden cross arm, ano, si mga dilapidated na po na mga wooden cross arm ta, igdi po sa kalabaan kang Milaor and Minalabak. Ano po, ang apektado ining duang municipalities. Ano po, kasuudma po yan, half day po yan, pero naibalik naman po tulos ang supply kang kuryente. Yan. Isabay na po itong nangyaring emergency power interruption kang nakaagi pong June 14. Diyan po sa may Minalabak Mangiraray na kung saan nagsasagibo po ning clearing of line, clearing kang tinampo ining DPWH, pero ang nangyari po dahil may implementation na po diyan kang road widening project ang DPWH diyan sa Minalabak, naapektaran po itong sa tuyang backbone lines o primary lines ng Casureco 2. Pagputol po kay itong Acacia, nakatama po duman sa tuyang linya kang kuryente na nagkausa po yan ng pagputol po kay itong cross arm, naapektaran po si bulos kang kuryente poon Milaor hanggang Minalabak. Ano po? Kaya nangangapudan po kami sa mga sa mga government agencies na nag-implement po kay ining road widening project, na once pong magkaigwan ng clearing kang tinampo o may mga proyekto po ang gobyerno diyan, siguro maki-coordinate sa Casureco 2 dahil importantihon pong maray pag may nagkakaigwan ng problema, normalmente po baka magkausap po yan ng aksidente. Ano po, ang linya kang kuryentita. And then man sa Banwaan kang Tinambak, Barangay Buena Vista and Tinambak, igwaman po kita dyan ng nabagsakan. Si linya kang kuryente, nabagsakan po itong poon kang nyug, o itong kahoy, itong nyug, buminagsak po duman sa tuyang secondary lines na nagkausaman po yan yung pagwara kang kuryente. Kaya nagpapagiramdum liwat kita, kung may mga residente po na nagpuputol ng kahoy or nagpuputol ng nyug, siguro mas maray man po giraray na makikoordinate man sa tuyang kooperatiba para makaabiso kita or maasisteran ta si nagsasagibo po ng pagputol ng kahoy or nyug, ano po, sa endong lugar. Yan, tabi Radyoman Mani ang sa tuyang mga update, ano, mananungod po sa kalakawan kan sa tuyang kooperatiba, si mga implementation kan sa tuyang mga projects and mga scheduling power interruption. And dagos ko na ano sa sa aga igwapalan NGCP power interruption dyan sa Banwaan kang Pili, June 17 kung matatandaan ta, previously ano si date ka ini, yan si na-postpone po ini garo June 4, yan kundi ako napapasala June 4, tama si pagkakagiramdam ko, si dati pong schedule kang NGCP June 4, 2023, aldaw po yan na Domingo, tig-Oktaba kang NGCP, tig-reschedule ninda ng June 17, 2023. Ang apektado po kay ini, tabi Radyoman Mani, ining Banwaan kang Pili. Entire municipality kang Pili, ang dahilan po kabali dyan na barangay, ining San Jose, Palestina, and Cadlan. Iyo po yan, si schedule kang NGCP from 6 a.m. to 6 p.m. And may portion man kang Banwaan kang Minalabak na kabali po sa mawawaraan ng kuryente, ining sa may Taririk Minalabak, Baliwag Viejo, sa may portion po kang San Jose, Sitio Bingkay. Yan mga lugar pong yan, mga barangay pong yan, kabali po yan sa mawawaraan ng kuryente sa maabot pong Sabado, June 17, 2023. Yan, from 6 a.m. to 6 p.m. courtesy kang National Grid Corporation of the Philippines. And sa Agaman, ang gabos pong collection offices kang Casureco 2 bukas, maliban po igdi sa main office ta, sa Naga Area Office, sarado po ang collection ta sa Aga, igdi sa Naga City. From 8 a.m. to 12 noon. Gusto sabihon, dahil muna po kami maako ng
mabayad idi sa opisina sa main office kang Kasureco 2, Barangay de Rosario, Naga City. Pero ang Kanaman Magaraw Sub-Office na yaon po dyan sa Barangay San Agustin, Kanaman, bukas po yan, maako kita ning bayad dyan from 8 a.m. to 12 noon. And sa Calabanga Bumbon Sub-Office na yaon po dyan sa San Antonio, Kipayo, Calabanga, bukas po yan from 8 a.m. to 12 noon. And sa sa Banwaan kang Tinambak si Roma, Tinambak si Roma Sub-Office ta, na yaon po dyan sa Santa Cruz, Tinambak, bukas po yan from 8 a.m. to 12 noon. And si Satellite Office ta sa Siroma, bukas po yan. And ang Milaor, Minalabak Sub-Office ta na yaon sa Santo Domingo, Milaor, bukas po yan from 8 a.m. to 12 noon. And dyan sa Pili Sub-Office ta, na yaon po dyan sa Barangay Anayan Pili, bukas man po yan from 8 a.m. to 12 noon. Ang sarado lang po,igi sa Naga City, from 8 a.m. to 12 noon. Ano po, yan, Tabi Radzamal Mani. Ang satuyang mga announcement mananungod po sa satuyang koleksyon. Si gusto po magbayad, bukas man po ang SM City Naga, daw may arrears po yan, pwede pong mag-ako ang SM, basta may dara po ning resibo o bill sa kuryente. Ano po, bill sa kuryente, darahon lang daw, may arrears po, nag-accept na si SM. And ang Save More Pili, nag-accept naman, as in iba pa pong payment channels ni Kasureco 2, pwede man po girare kita magbayad. Ano po, dawa aldaw ni Sabado or Domingo. Yan, Tabi Radzamal Mani, ang sa tuyang mga update. Dadali-dali tata ang oras. Ayun. Kaya puwantang may tao sige sa tuyang guest na duwa. Tagarotig 15 minutos ang nasa ruig. Tama-tama. Tama-tama ini. Pagpatak ning alas 10 sindana. Yan, pagpatak ning alas 15 minutes ang saro di duwa sinda 30 minutes kaya. Ayun. Mapag-orolayan. May hapot tigdi pero bago ang hapot, sige po. acknowledge Sige. na muna ini mga nagdadaan. Uy, si Sir Nap Manhente, senior. Good morning, Rene and Radyoman Mani, listening now at Barrio Asol, Balatan. Pero may residensya sa oo. Naga, konsumidor tayo ni. Ay, good morning, Sir Nap. and Barrio Azul, yan. Barrio Pero Asol. mga- Nakadyan na ka mo. nakadyan. Siyempre. Magdyan Thank ka. you. Oo. Kay Sir Nap Manhente. Mhm. Si Resort, nalingaw ako eh. Barrio Asol and Barrio Manhentes. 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 Yan. Beach Resort. Yan. Yan. Ngayon dyan. Para raw, Balatan. Para raw, Balatan. Good morning, sir. And thank you sa regalo, sarong dosinang cake. Oo. Yan, thank you sa pagdangog. Yan. Nag-antabay Si Sir man. Nap Manhente. Yes, and nag-antabay man si Ma'am Marilyn Cordova Carolio and Rebecca Alano. Yan na ang hapot. Saro lang nini. Sige po. Good morning, pahapot man po sa Kasureco 2 kung bakit nawala ng kuryente dito sa sitio Kidalagon, Barangay San Lucas, Calabanga, Kamsur. San Lucas. Sige po, tayo paabot na po yan sa Calabanga Bumbon Sub-Office. Sa ngunyan po kaya, may pagkita ng ideya, baga na kakawara lang Tabi Radzamal Mani. Ano po? Ayan, makuata si eksaktong address. Siguro kung may contact number Tabi Radzamal Mani para i-forward sa Calabanga Bumbon Sub-Office. Ano po? Bahagad Yan, po. Bahagad na lang kan contact number and the exact address nindo. Tabi, madam. Okay? Mayo kayong pangaran. Apig saro-saro man lang na concern ko niyan. Adig di po sa satoyang programa. Okay? Oratsan ang ibang concern, ha? Okay. Okay, kung may mga kahaputan pa po, abang nagdi-discuss po kita, pwedeng i-comment sa satuyang live streaming niyan para at least bago magtapos ang satuyang programa, masimbagan ta and matanan ta po ning solusyon kung ano man po si mga ipinapaabot sa satuyang problema. Yan, siguro ilaog ta na ang satuyang duwang guest, Tabi Radzamal Mani. Itao ko sa Okay. imong pagkakataon para ipabisto ang satuyang duwang guest mo niyan. Makonsumo ng tig 15 minutos. Tamang-tama kita, 10 a.m., tig 15 Okay. minutes, 30 minutes, tapos Okay. Mga kasama, nag-aantabay ka mo ngunyan sa programa po kan Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo, oras, eksaktong alas 10. Pero sa oras na ini, arog kan promesa, ilalaog mi po ang samuyang mga pambihirang guest. Hali po sa Human Resource Division Supervisor, siyempre, nyaon si Madam Maria Teresa Reporsado and Personnel Section Head, Madam Josephine
Ibias. So good morning po sa Indo, tabi mga boss niyan. Good morning, madam. Good morning po. Good morning po, Sir Manny. Ayo, pahiling ta sinda. Yan. Si Ma'am Tess po ang inutang guest. Yes po, yes po. Kasamang Renner, si sayang ang guest ang Human Resource Division Supervisor, Madam Maria Teresa Reporsado. Ma'am, good morning po. Good morning po, Sir Manny. Sir Manny, para antabay kang Ayun. programa sa tong Yan, kooperatiba. pakarentang audio ni Ma'am Tess. Live na po kita sa programang Ansatuyang Kooperatiba sa Radyo kan Kasurekodos. Digdi po sa DWNX. Ayan. Good morning po, Giraray, Sir Manny. Asin sa gabos na para antabay po kan sa tong kooperatiba. Mayong audio digdi sa to, Brother Ray. Ayo, paki-adjust. Okay na? Okay na po. Okay na po. Okay, malinaw na po. Ma'am Tess, good morning. Digdi po sa... So, liwat po. Good morning, Sir Manny. Asin sa gabos pong para antabay kang sa tuyang programa sa tong kooperatiba. Yes po, welcome po kamo digdi and enot ma'am, pag-urulayan ta po ining manungod sa paabuton na event, basic lineman training course, noarin po tabi ini ma'am mangyayari and sisay po ang mga benepisyado as in audience kan event na ini. Okay po. Ang schedule po kang basic lineman training course, gigibuhon po siya sa July 17 to 31, 2023. So 15 days po siya na ang mode of learning po is lecture plus lecture po and then may demonstration, actual demonstration po. Ang magiging trainer ta po digdi sa training na ini si Mr. Jason Wyatt. Siya po ang lead trainer, lead assessor and safety consultant kang W5 Safety Consultancy and Training Services Incorporated and ang bago pong established na Lineman Academy. Si Mr. Jason Wyatt po, saro po siyang technical expert, saro po siya sa mga nag-craft kang training regulations, kang electric power distribution line construction. And siya din po ang lead assessor, technical expert po siya kang TESDA. Igo po siyang NC2, National Certificate 2 sa Electric Power Distribution Line Construction, Electric Power Operation and Maintenance, may NC3 po siya and NC4. So siya po, nagkakandak na po siya ng mga training sa mga electric cooperatives, mga basic line 1 training course, safety trainings, pole top rescue, as in manlain-lain pa pong trainings na pagkakandak po ni Sir Jason. So siya po ang magiging trainer digdi sa BLTC na ikakandak po sa July 17 to 31, 2023. So after po kang 15 days na training, ining lecture and demo, magkakaigwa po sindaning actual na exposure sa line construction activities. So ini pong magiging participants, igwa po kaming 30 participants, digdi sa gigibuhon pong BLTC, may 16 slots po natin o-open para sa mga interesadong aplikante. So kaya po kami ngunyan yaong digdi, para po opisyal na mag-imbitar sa gabos po na interesadong aplikante or participants para sa BLTC. So, sa ngunyan po, after mi pong mag-post sa Facebook kang si Samuya pong notice, dakulon po si nag-respond sa Samuyang invitation and as of ngunyan, igo na po kaming more than 30 plus na applicants. Pero 16 po si slots na available. Pero pighihiling mi din po ang posibilidad na kung dakulon pa po talaga ang mag-submit, baka po magpa-schedule po kami ng second batch kaning sa BLTC. Okay. Ma'am, aramon ta kung ano ang importansya ka ini, BLTC, tabi ma'am, para sa kaaraman kang publiko.
Okay po. Ang BLTC po kaya, saro po siyang required training para sa samuyang mga line workers. So, sisay po ini mga line workers ta, ini po si mga linemen, groundmen, si foreman, ito pong sa tuyang mga line meter inspectors, line inspectors, si mga ga-apprehend po kang line. Kadaklan po kam sa muyang technical personnel, dapat po, required me po na dapat may aram sa basic lineman trainings, competencies po. So, saro po ning major requirement kung kami po nag-hire ning mga line workers. Ini pong mga nag-a-attender po digdi sa sa training na ini, si mga nangaragi pong taon na nagpakandak po kaming training, halos gabos po siya na hire. So, di po kami nagpo-process ng applicants for hiring. Pag ang position pong ina-applyan is line worker, na mayo po ng BLTC. Ano po? So, iyo po siya ang dakulang importansya, pinaka-importante po na maray na reason kung taano po mapakandak po kami ng training dahil po, ini pong mga magiging graduates po kang BLTC, sinda po ang sa muyang mga prospective employees. Okay. Iyo po, narisa ko lang po sa mga technical training, ini ang hurhalawig, 15 days na gayo, ma'am. So, sailing po nindo, gabos na pwedeng maaraman kan sarong lineman na posible na magipong empleyado kan Kasureko Dos, maitatao po sa ang gabos na kaaraman sa 15 days na ini. Opo, makusog po ang pagtubod mi dahil po nagkaigwa na po kaming mga trainings in the past. Sa gabos pong trainings and gabos na naging trainers po, nagdi-discuss po sinda kasi mga basic requirements, si tungkol po sa safety regulations, si tungkol po sa mga tools and materials na ginagamit kang sarong line workers. So, importantihon po siyang maray na maisihan po kan sa muyang mga prospective employees. Okay. Ma'am, ano ang mga kaipuhan na darahon sa actual training na ini o requirements kan sa rupong participants? Okay po. Para po sir sa pag-discuss po kang mga requirements and kung sisay po si mga eligible na pwede pong mag-apply for BLTC, ito ako po sir ang pagkakataon po para sa samuya pong personal section head para po ma-discuss ang detalye. Okay. I welcome ta po sa satuyang programa sa ang satuyang kooperatiba sa radyo, Kasureko Dos. Yaon po ang personnel section head, si Ma'am Josephine EBS. Ma'am Jo, good morning. Live po kita sa DWNX. Good morning, Sir Manny, and sa gabos po na nag-aantabay kang programa ang satong kooperatiba. Correct. Yan. Sige po, tabi ma'am, sundan ta po itong kahaputan si mga requirements, tapos sisay bagaan na valid na participant na pwedeng mag-attender digdi sa basic lineman training course. So, ang itutukar ko po itong qualification kang mga trainees or si participants. Primero po, itong dapat po nakatapos at least hanggang 4th year high school or graduate po siya ng hanggang grade 10. Tapos, at least 18 years of age. Tapos po, able to communicate po with oral or written. Then, physically and mentally fit na mag-undergo po ng rigid training. So, para po ma-qualify po siya, magkakaigwa po kami ng proseso ng initial evaluation. That will include po itong medical evaluation na gigibuhon po yan kang samuyang medical retainer. May requirements sa medical, pati po ang sa iyang vision, ma'am, kaipuhan, importante. Yes po, importante po yan. And then po, nire-require po sa medical evaluation na magkaigwa po siya mag-present po siya katong latest na chest x-ray. Yan. Pero kayan, ma'am, ano pa ang mga pagirumdum although July pa man ini, kaipuhan may preparasyon tabi. Ayan po. Aside from the, itong nasabi ko na requirements, dapat po mag-submit din po sila ng biodata, tapos 2 copies kang 2x2 ID picture,
with name tag. Tapos igwa po kaming papafill upan na registration form, and then ito pong waiver, dapat po notarized. Okay. Iyo ma'am, isingit ko ni sarong hapot how long na po na pinagagigibo ining basic lineman training course of BLTC kan Casoreco Dos. Actually po, nagkaigwa na po kami ng 2 batches na BLTC. Tapos po, may mga other technical trainings pa po kami. Itong pole top rescue at saka itong electric power distribution line construction. Itong assessment po. Bali po, nag-start po kami 2018. Okay, haloy-haloy na po ano. Yes. So ay gong hapot digdi. Expected po piraan na pwedeng ma-absorb ano sa training, although uncertificate pa lang kayo, napaka-importante na ano tabi ma'am. Yes po, importante po kasi basic po siyang requirement pag ma-apply po as line worker sa Casoreco to itong basic lineman training certificate. Okay. So yan. Sige po. Si mga naghahapot kuno arin ini ma'am, and saan po pwede na magpasiring para po sa initial na visit o paghapot po ka na sambit na event. Ito po sir na BLTC sa gabos po na nagaantabay kang programa. Gigibuon po siya sa July 17 to 31. 15 days po siya. Mayo po yan na weekend, continuous po yan. Leave out lang po siya sa mga outsiders. Ito pong, dati po kaya nagkaigwa kami ng BLTC na nagstay in lang po digdi sa co-op. Kaya lang po, sa ngunyan po, consider me siyang i-leave out. Tapos po, ano pa ba si kay Pohan? Ning ano po, 15 days, and then ang registration fee po, kasi magkakaigwa po siya ng registration fee na 13,500, inclusive na po yan kang trainer's fee, and then si pagkakan po for 15 days. Ang pagkakan po is lunch and 2 snacks. Ang time po na gigibuhon kang training, ma-start po siya 5 a.m. hanggang 5 p.m. or depende po kasi pwede din po siyang mag-extend hanggang 7 p.m. So mga interesado na gusto online, ano po ini? Actual dapat ma'am ang BLTC ini na mayo pong online kay ini ma'am na ma-attender? Ay mayo po sir, kasi po ano siya, classroom and then combination of classroom and then may field field activities. Ito pong practical demo. Yo, garon nakahiling na ako kay ini, may sarakatan ini. Anyway, Yes, tabi ma'am. So yan, pera na po si paabot na kumbaga ma-attender talaga ma'am sa record po kan Casoreco Dos. As mentioned po, kasubago ni Ma'am Tess, igwan na po kaming 34 na nag-submit ng requirements. And itong 34 pong ito will be subjected to initial evaluation. Iyo po si sinabi ko kasubago na may medical part na evaluation, and then po may physical na evaluation po sa physical build at saka po sa iba pang mga hilingon mi po si mga applicants kung ano po sinda fit para sa lineman's training. Yan. So may kuyan rigid po na pag-examine. So Yes, tabi kasamang Rener ba kay igwa kang paglinaw diyan. Oras yan mahapot manggirare kita kay Ma'am Tess ano? Yan. Okay, tabi Radyoman Mani. Ano po, at least malinaw si mga kahaputan na simbagan ng tama and tamang tao si nagsimbag ng mga information dahil mas marina talaga pinagmauta talagang makaulay sinda at least naalo karang kita ning pero nga isipin gihagag pero dahil pa 15 minutes matatapos na. Mauubos na. Sige, hanap pa kitang kahaputan baga igwa pa dyan ang kontrata sa 30 minutes. Yan. Siguro pwede tang may hapot tabi Radyoman Mani saro man yan sa concern ko talaga. Kung ang pag-training po ng BLTC, pwede bang maging requirement siya
para magkaigwa ng national assessment na NC2. Ano po, dakulang bagay kaya once bagang magkaigwa ka ng NC2, pwede kang mag-apply abroad. Ano po, kaya yan, pwede tang ihapot dyan, siguro kay Ma'am Tess na lang, kung valid ba ining BLTC o saro sa requirement para pa-assess ako bilang sarong national certificate o NC2 na i-issuehan ako kang TESDA. Okay po. Tungkol po sa kahaputan ni Sir Renner, ang BLTC po, saro po siyang requirements para makapa-assess ka po, skills assessment po sa electric power line distribution. So, ang sarong requirements po guys is either kung mayo ka pa pong actual work experience, dapat po igwa ka po ng BLTC. So kaya po ining kung halimbawa po mag-undergo po sindang BLTC, ang next step po kani is pwede na po sindang magpa-assess. And as of ngunyan po, ang Kasureco to po saro sa mga accredited solamente lang po solo lang po na accredited na assessment center sa Bicol Region on electric power line distribution po, EPDLC. Wow. So, nag-i-issue na po ng NC2 after po magpa-assess sa Kasureco. Okay. Tabi, kasama Grener. Iyo. Malinaw, Oo. kung ihilingon mo talaga, siguro natukarte ini last year, sabi Radyo Manmani, itong pagiging assessment center kang Kasureco 2, Inter-Bicol Region. Ano po? Kaya dakulan po kita ng mga electric cooperatives hindi sa Bicol Region. Esin pagtaraid pang mga riyon, tabi Radyo Manmani. Ano po? Kaya gusto tang maaraman yan. Once kung mag-undergo ng BLTC, automatic po kung magkaigwa ng schedule po ang Kasureco 2 na magkakaigwa ng assessment para duman sa mga nakagraduate o nakapasar o nagkaigwa ng certificate hindi sa BLTC, automatic na po palang pwede manggiraray sa Kasureco 2 magpa-assess para ma-issuehan po ng national certificate o ining inaampod ng NC2. Pag sinabi ka ibang NC2 tabi Radyo Manmani, pwede kang mag-apply abroad bilang sarong lineman tabi Radyo Manmani. And sa history po kang Pilipinas, kasubago may good news si Ma'am Tess dahil kung ihilingon mo po talaga ang line workers o mga line worker mayo man talaga ning eskwelahan na nag-o-offer kay ini. Ano po, kaya dakulang bagay po ang pagkakaigwa po ning araw kay ining pa-training, inot na inot, siguro sa Bicol Region, Kasureco to ang nanginginutan tabi Radyo Manmani sa pagpapatraining kay ining mga line workers ta. Yan. Kung may kadagdagan pang hapot, tabi Radyo Manmani. Ayo, ihapot ta lang. Mayo pong katay-up na school ang Kasureco 2, BLTC. Meaning, kung tatawan po ako ng certification after 15 days na training and nakapasar, ang certification, ang headings kanihali sa Kasureco 2. Tabi, kasamang Renner. O sisay pwede magsimbag? Siguro si Ma'am Tess na lang. Ano po? Yan, kung may katay-up si Kasureco 2 na schools para mag-issue ng certification. Mayo po sir, ning katay-up ang Kasureco to ning school. Ang katay-up nilang po talaga itong W5 Training and Consultancy Services. Okay. Ang ma-issue po ning certificate si W5 po. Si W5 ang ma-issue ning certificate, BLTC certificate. Dahil siya din po ang authorized kang TESDA as a training center po. Authorized po sinda mag-conduct ng trainings. So sinda po ang ma-issue ng certificate. Bako po actually si Kasureco to dahil si W5 po ang facilitator. Okay. And trainer po. Oo, malinaw po. Tabi, kung participant na luwas po sa Camarines Sur, Bicol, o niya taga Metro Manila o Visayas po siya, ano yan po, pwede mag-attender sa nasambit na training kung pasado po siya as in makakomply sa gabos na requirements?
Ang samuya po niya na BLTC, pig-open me po muna po kuta siya sa mga applicants from within the coverage areas of Casureco 2. Pero, nag-a-accept lang po kami ng participants miski sa inhali. Pero ang first, ini pong kayang batch na ikakandak mi po ngunyan, i-exclusive mi po muna siya duman sa mga applicants from within the coverage area of Casureco 2. Siguro po duman sa mga masurunod mi pong schedule ng BLTC, duman mi na po sinda ilalaog. Ano po, medyo dakol po kaya sinag-submit ng application. So gusto mi man po na ma-accommodate po sinda gabos. Kaya lang po for this coming na schedule po kang BLTC, 16 lang po muna ang iinuton mi. And nagkaigwa na din po akong coordination with W5. May advance notice na po ako na there is nga ko a high possibility na magkaigwa po kami ng next batch po kaining BLTC. And so far po, positive man po ang response nila sa kuya. So, interesado pong mag-submit ng application and mag-participate sa training na ini, mag-submit lang po kamo sa indong application sa Casureco 2 under the Institutional Services Department sa Human Resource Division. Hanapon lang po nindo si Miss Jo or Miss Carol. Yan. May naghahapot din po pala about duman sa registration fee. Ang registration fee mi po is 13,500. Pero pag magkakaigwa po kaya ng medical evaluation as part of the pre-screening process, kaipuhan po sindang magbayad ng 300 pesos para po sa medical evaluation. Nagigibuhon po kang samuya pong company physician. Ang 300 ma'am na sa medical, kabali na yan duman sa 13,000? Dai pa po, si 13,500 po ang registration fee. Si 300 pesos po, iyo po ito ang ibabayad ninda during the medical examination po. Nagigibuhon din po digdi sa Casureco 2. And tentatively po, mga first week of July mi na po siya ikakandak. So, ma-notify po kami duman sa gabos na mga submit ng application para po sa schedule kang medical evaluation. So, kaya po, ito pong mga nag-submit ng applications, sana po si Piglaag po nindo duman na contact number, active po ito, ano po, tagabos po ipapaagi mi through text or ma-notify po din kami through sa paagi po kan sa mo yung social media page and sa programa po ni Sir Renat. Okay. 13,500 may naghahapot. Ano po yung kabali na ang gabos na mga gagamiton? Igwa baga ka mga security suit, tabi ma'am, gabos na pong uniform, yaon na dyan. Ini po kahaputan kan sa tuyang mga paraantabay. Ang 13,500 po, sir, inclusive lang po yan kan si bayad po sa trainer, si meals po ninda, si handouts, batch uniform, kasi mapapagibuhan mi po sinda ng batch uniform, si mga sa hydration po ninda, si mga inumon, and si training kits, kabali na po siya dyan. So itong PPEs po, igo po kaya kaming tinao na checklist of requirements. May mga ipoprovide po ang Casureco 2, itong mga tools po na gagamiton po during the actual training dahil igawa mo po kaming assessment center and kompleto po kami sa tools and equipment. Pero itong iba pong personal protective equipment po, kaipuhan pong darahon kang mga participants plus ito pong mga luton po ninda na gagamiton po during the rigid training, itong physical activities, saka po duman sa pag nag-actual na pong demo. Okay. Iyo po, malinaw. Ramon, nadadangog kita, bako lang po digdi sa Bicol, Metro Manila, pati abroad. Nabanggitan na magagamit pala ni pagtrabaho abroad kung in kaso. So, batch by batch. Anyway, tabi ma'am, kasamang Renner, tawan ta po ni pagkakataon bago mag-exit po ang sa tuyang mga bisita na liwat imbitaran po sa tuyang mga participants, possible pong maging empleyado kan Casureco 2 sa nasambit na Basic Lineman Training Course. Go ahead po, tabi Ma'am Tess, Ma'am Jo. Okay po. Iniimbitaran mi po si gabos na interesadong mag-participate sa samuya pong gigibuh na Basic Lineman Training Course. Nagigibuhon po sa July 17 to 31, 2023
digdi po sa Kasureco 2 covered court. So gabos pong interesado, mag-submit lang po kan sa indong application. Ang deadline po for submission is on or before June 30, 2023 sa Kasureco 2 po main office sa Human Resource Division. Hanapon lang po tabi nindo si Ma'am Jo Ibias or Miss Carol Balmeo. Sinda po ang maasikaso sa indo and sinda po ang ma-provide kang si checklist of requirements. Okay, malinaw na tabi kasamang Renier, Ma'am Jo, Ma'am Tess. Good luck po sa BLTC and sa indo pong counterpart. Okay, may saro pa. Ay, gawa pa. Sorry. Alat mo na. Siguro luwas mo na kita duman sa mga requirements. Aram mo kaya pag fresh graduate baga, sabi Radyoman Manning, tapos interesadong maging line workers, lineman kang sarong electric cooperative. Siguro agadan ta si Ma'am Jo ning dikit na background kung ano si mangyayari manunong sa laog po kay ining 15 days na training, ano, kung anong gigibuhon, dahil kung hilingon mo po kaya ang usual bagang training na poon alas 8 nin aga hanggang alas 5. Ano ta alas 5 nin amay, ano ta baka nagkakaigwa ning mga confusion sa to ining mga paradangog ta na interesado, ano ta 5 AM siguro dikit na background lang duman sa mangyayari, dahil bako man nga ning first time, sabi nga ni Ma'am Jo Casubago, 2018 nagpuo na po si Kasureco to mananood po ini sa mga trainings. Ano siguro ang ganun lang yung dikit na background, ano kang mangyayari sa laog ng 15 dias na training mananood po ini sa BLTC. Okay. Maray na aga ulit. Sa mga interested participants po, kaya po nasabing 5 AM po si start kang training. Kasi igwa po yan ng ma-jogging sinda. For body conditioning po yan. Oo. Si trainer po mismo ang ma-conduct kayan. Tapos igwang push-up, mga physical exercises para po makondisyon si hawak sa mga masurunod na mga activities ninda. Magkakaigwa po ng lecture muna, then after po kayan may actual demonstration. Iyon na po yan ang sa lecture, itong basic work procedures, line construction, yan po ang mga itutukar. And then after po kang lecture, iyon na po yan field demo, yaon na po sinda kayan sa luwas, sa compound kang Kasureco 2, na mapatindog ng poste, malaag po ng mga line materials, duman sa poste, etc. etc. So yan po ang mangyayari. Tapos after po kayan, igwa pong evaluation ang trainer, si Sir Jason, ma-evaluate po duman sa mga participants. Siya po ang ma-rate kung pasado ba or kaipuhan pa po ning improvement. Arag po kayan. At least nadangog, may jogging pa lang. May exercise. Yan. May exercise. Tapos so bago mapatindog ng poste, normal pag may pinatindog na poste, masakat. Dapat kung ika-interesado, ika-haramugon, urululaon. Yan, kaya mampalan, grabe Sige, may dadagdag pa si Ma'am Jo, Duman po kasi bago sa pigsabi na registration fee, itong 13,500, non-refundable po siya. In kaso po dahil magpadagos itong participant, naka-register na siya, nakapuon bagay nga siya, tapos at the middle of the training, dahil po talaga kaya, dahil na po marirefund itong natatada na duman sa 13,500. Tapos ito pong 300 na sinabi para sa medical evaluation, ibabayad po ito direkta po duman sa samuyang medical physician, itong co-op physician. Yan po. Okay na. Malinaw. Dapat palan buang loob mo kung ikaw ma-training. Nasayang kang sa imong registration. Kung masuko ka, tabi Radyoman Manning. Kaya kung interesado po, mga paradahong tangon yan, pag-isipan na maray, kung kakayanon po ang training. Dahil bako pong madali ang trabaho kang sarong lineman. Kaya sa training pa lang, kaipuhan i-kondisyon. Katuyang hawak, yan, age requirement.
18 years old up to 30. Yan. Okay. Sa edad na yan talagang makusog pa yan. Kaya ikatabi Radyoman man, hindi ka na pwede, hindi ka na qualified talaga. Pambira. Binubuking mo, 18 to 30 years old. Talagang dahil na pwede Oo, tapos dapat ang hawak siguro, balingkinitan. Yan, baskugan. Baskugan. O kaya tamang sa isang kang hawak. Kung ika ma-jogging, ma-push up, ma-squat thrust, talagang madidipisilan. Kaya yan, Ini ang digdi may hiling. tama lang ang hawak. Trabaho pa lang kan blind man, garo soldados, militar. More than 30, they na qualified. Yan. Kung more than 30. Dahil na po magpirit, ha? Pero pwede mag-submit giraray. Yan. Kung 30 years old ka na, pataas, pero dahil man siguro maglampas 40. Basta 30 years old pataas, dahil maglagpas ng 40 years old, pwede manggiraray mag-submit, i-assess manggiraray dahil may assessment man nagigibuho na tabi Radyoman Mani. Ayan, siguro dakulong pang may ining sa Kanaman, ang Kanaman po, kung Progress Homes, mayo po talaga ng kuryente ngon yan. At may patrabaho po dyan. Yan. Good morning kay Ma'am Erwina Labayani. Yan, good morning. Yan, nag-aantabay ngon yan. Tapos kay Ma'am Ella Orgaya. Yan. Kay JC De Jesus. Yan, good morning po. Yan. Okay na tabi Radyoman Mani, naman siguro. Pasalamatan ta ang duwatang guest mo niyan, siguro bago yan. Kay puhanta po muna ning pagiramdom sa satuyang mga member consumer owners na sa aga gigibuhon ang satuyang special hybrid general assembly na kung saan po gigibuhon po yan ay mapo ng programa ta 9 AM sa aga. Madadalan po yan sa Kasureco to Facebook page, ang Satong Kooperatiba Facebook page, yan sa IMG Facebook page, IMJ YouTube channel, yan. Siyempre, pwede man kitang habang nagdadalan, kung may kahaputan kita, mag-comment kita doon sa live streaming ta. Yan, may duwang pagi pagparehistro, ikaw kitang on-site registration sa mga opisina ng Kasureco 2 and online registration. I-search lang po agma.kasureco2.com.ph. Yan. Okay? Tabi Radyoman Mani, naman siguro. Pasalamatan tanang tabi kasamang Renner ang sa tuya pong Human Resource Division Supervisor, si Ma'am Tess Reporsado, and Personnel Section Head, Ma'am Jo Ibias. Yan, good morning sa mga bisita kan UNC. Yan, okay. Thank you, tabi Radyoman Mani, sa duwatang bisita mo niyan. Sa IMG Interactive, kay Ian, sa kay Jean, kay Sir Ray, sa Imotabi Radyoman Mani. Sa Gabos po na nag-antabay niya na pagkaaga. Yan. Congratulations pa lang sa UNC. Wow. Happy Father's Day. Yes. Sunday, Happy Father's Day. Charter anniversary man yan kang Naga City. Kaya nakulon dapat i-celebrate sa mabot na Domingo. Happy birthday kay Manager Al Obanya. Kay Saga. Manager Al. 17. No, 18. 18 pa lang. 18. June 18, Tulong okasyon sa aga. Birthday ni Manager Al. Charter anniversary ng Naga City. And syempre, Father's Day. Yan. Correct. Happy Father's Day sa Imotabi Radyoman Mani. Yan, sa Gabos na mga... Happy Father's Day. Okay. Yan. Okay. Thank you po sa Gabos na nag-antabay ngayon ng pagkaaga. Sa Gabos po. And congratulations sa UNC. Yan, kay Dean Kenji Menea. Yan, second placer sa examination kang architecture. The best UNC, ha? Diyan na po kamo. Okay? Yan. Okay, thank you. Sa ngaran po kang manehmento kang Kasureco 2, sa pamayo po sa muyang General Manager, si Mamilat Candia. Asin sa unang direktiba, sa pahinganot po sa muyang Board President, Director Gay, Loreto Archipabines, ini po si Renner po Pabukay. Mag-iribanan kita sa sunod na Biyernes ang Satong Kooperatiba sa radyo. Yan, agma po sa special hybrid general assembly. Sa aga po, magparehistro kita.
Hanggang 9 a.m. pa man ang cut-off kan sa tuyang registration. Thank you and God bless po. Okay, mabalos, dito po sa DWNX. Nakaibahan ta si Radyoman Ray Gomez sa Lado Technical. And siyempre, duwang bisita ka na Kasureko, si Ma'am Tess, Ma'am Jo. Thank you. Sa inda pong magiging Basic Lineman Training Course, BLTC. Mga kasama, happy birthday kay Manager Al Obanya. Ini po si Radyoman Manny Basa, Tatak RMN, Radyoman Nationwide, masunod UNC On Air. Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa loob kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung ang habol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente.
Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagdurumdum na inihali sa Casureco 2.